Kung idol oh. Ako ba daw ulit? Ha? Oh. Uli na wag samar. Tubig ra ni kay. Salamat, Wa salamat. wa may budget. Am na ka patulong karon. Kagayan. Kagayan. Dito na ako butuan. Butuan bakler ka. Bakre ka. Oh. Ang kuan. Ay baka makita. Idol. Walker vlogger, idugang-dugang lang na dia. Sige, oh, sige. Ginagmay babasa maka kuan tabang. Oh. Muna akong idol. Nakita na pod mi. Uwi na, Dol. extension na to, extension. Extension na to para uwi na sa Samar. Tapos na ginawa na natin ang Luzon, Visayas at Mindanao natin ginawa. Extension na to. Extension na daw niya ni padulong na po siya butuan. Abang-abang kayo dyan. Pag-unta inyong kung mailan ninyo palaglagog tabangan ni Walker Vlogger. Sus, the best kay ni tatay. Grabe. Sulit kayo.